Mothweso madume tseno ke dikgang tsa loleme la Setswana tseo di tlisediwang ke o Tshepile Mokate mo Platinum Northwest TV tla re lebelele tseo di itlhomileng kwa setlhoeng. Motlhankedi mogolo wa ANC mo Northwest o tlhalositse go tlhokafala ga Presley jaaka tatlhegelo e kgolo. Mo go tse dingwe mokhuduthamaga Morweng o ikgolaganya le baagi ba khunwana mo ntlheng ya bogodu jwa leruo. Tla re simolole ka tsa mono porofenseng. Motlhankedi mogolo wa ANC mo kgotlapeomolao ya porofense ya Northwest Motlalepule Gosho o tlhalositse go tlhokafala ga modiragatsi Presley Tshweneyagae jaaka tatlhegelo e kgolo. A re e ne le thotloetso e ntle e amanang le mokgatlho wa botsweretsi, setso le metshameko wa Mmabana. Tshweneyagae o tlhokafaletse kwa legaeng la gagwe ka dingwaga tse 40 ka Labobedi kwa Pretoria. O na diragatsa mo filiming ya Tsotsi Inamba Zama Zama ga mmogo le The River ko a neng a itsege thata ka seabe sa gagwe sa go tshegisa a bidiwa Cobra. Malomagwe Mzwakhe Sigudla o buile fa ne a na le bothata jwa go hema fa na tlhokafala. Mmabana mo Northwest ya re Tshweneyagae o nnile le seabe se se botlhokwa mo go rotloetseng badiragatsi ba bannye. Tirelosegoputswa ya gagwe e tla tshwara mo bekeng e tlang ka Labobedi kwa Mahikeng le ka Labone kwa Pretoria. Mo go tse dingwe tsa mono Northwest, mokhuduthamaga wa Lefapha la Pabalesego ya Setšhaba le Tsamaiso ya Dipalangwa Wessels Morweng o tsweletse go dirisana le balemirui go ralala porofense jaaka karolo ya tsereganyo ya go lwantsha bogodu jwa leruo. Maabane o kopane le balemirui le baagi ba motse wa khunwana a na le batsamaisi ba bagolo ba lefapha le ba SAPS. Morweng o ikuetse go baagi ba khunwana le metsana e mabapi go neela maina a mapodisi a go teng a dirisana le dikebekwa segolobogolo mo dikgetseng tsa bogodu jwa leruo tse di begilweng. Re di wetsafatsa porofense mme re tsena mo go tsa bosetšhaba. Ba ditirelo tsa sepodisi sa Aforika Borwa SAPS ba tshwere mong wa sejanaga se go tweng se amana le polao ya ga Olorato Mongale wa dingwaga tse 30. Seno ke moraga gore ba tshware babelaelwa ba VW Polo e neng e na le matshwao a madi mo teng kwa Phoenix kwa Durban Maabane. Setopo sa gagwe se ne sa fitlhelwa diura di le mmalwa moraga gore a tswe kwa legaeng la gagwe le monna mongwe yo neng a kopane le ena malatsi a le mmalwa a fitileng ka la Tshipi. Tla re tsene mo go tsa boditšhabatšhaba. Tonakgolo ya Canada Mark Carney o batla naga e nne karolo ya leano le legolo la Europe la go nonotsha tshireletso fa Phukwi a roga. Carney o kaile fa solofela gore Canada e tla saena Re-Arm Europe e leng leano la go oketsa ditshenyegelo tsa tshireletso mo dingwageng tse 5 tse di tlang go fokotsa go ikaega ka Amerika. Mafoko a gagwe a tla morago ga dikgotlhang le US moraga matshosetsi go tswa go moporesidente Donald Trump. Re di wetsafatsa boditšhabatšhaba mme re tsena mo go tsa kgwebo. Mokwaledi-kakaretso wa SAFTU Zwelinzima Vavi a re badirisi ga ba tshwanela go rwala morwalo wa lekgetho le le kwa godimo fa ditlamo di itumelela dipoelo tse dikgolo ntle le go nna le seabe se se lekaneng mo lenaneong la tlhabololo. O kgadile gape go tlhatlosiwa ga lekgetho la lookwane le le akantshitsweng ke Lefapha la Matlotlo la Bosetšhaba. Tona ya Matlotlo Enoch Godongwana o ne a itsise lekgetho mo tekanyetsokabong beke e fetileng mme Vavi a re seno se tla oketsa morwalo mo badiring ba ba sokolang. Tla re tsene mo go tsa metshameko. Setlhopha sa Banyana Banyana se bone phenyo ya ntlha mo 2025 #3Nations ka go fenya Botswana Mess ka 3-2 kwa Lucas Moripe Stadium kwa Atteridgeville Maabane. Setlhopha se ne sa etelela pele mo motsotsong wa bo-13 fa Adriel Mibe a ne a nosa nno ya ntlha. Jermaine Sopo-Sengwe o ne a nosa mo motsotsong wa bo-16 le wa bo-36. Botswana e ne ya tsiboga ka nno ya ga Lesego Radiakanyo le ya ga Laone Moloi. Mo go tse dingwe tsa metshameko, ditlhopha di le 3 tsa Aforika Borwa tse di leng mo kgaisanong ya Vodacom United Rugby Championship di fitlhile kwa makgaolakganyeng a metshameko mme mo bokhutlhong jwa beke
Mo bokhutlhong jwa beke eno di tla bo di lebagane le baganetsi ba maemo a kwa godimo ba boditšhabatšhaba. DHL Stormers e tla ya kwa Scotland ka moso go tshameka le bafenyi ba ba busang ba Glasgow Warriors. Vodacom Bulls le Hollywood BetSharks di na le tshiamelo ya go tshameka le Edinburgh le Munster kwa Pretoria le Durban ka go latelana. Tla jaanong re diwetse ka tseo di itlhomileng kwa setlhoeng. Motlhankedimogolo wa ANC mo North West o tlhalositse go tlhokafala ga Presley jaaka tatlhegelo e kgolo. Mo go tse dingwe, mokhuduthamaga Mogoeng o ikgolaganya le baagi ba khunwana mo ntlheng ya bogodu jwa leruo. Re diwetsa fa mogaetsho go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang ke o Tshepile Mokate, motho weso sala sentle.